Ima pasasunkiri, imajtin apurata waqarikushankiri? Apurata rishan es que hermano hakichu maqanaykupullasqataq ni warmisitanwan chayman rishani visitariq munasqitay. Hermano hakichu mana pero pay maqanakashan esposawan. A ver, imachu pasan rarqusaqpuni waturqamusaq upallamanta rarqusaq. Allin p'unchay wawa, imaynalla hamushani visitaq kaypichu tatayki mamayki kashan puñushallanraqchu imaynata kay nuqanchik tutamanta hamurquni. Ari, pastor, tataywan mamaywan maqanaykukuna kashan puñushallankush kunanqa. Mamay kamanpi puñukushan, tatayqa corredorpi puñushan. A ver, wawa, wikch'aychimuy iskayninkuta nuqa parlay munani paykunawan. Ya, ya, Conita waqyamus. Tatay, waqyasunki, mami, hamuy nisunki, pastor, punkupi siyashasunki. Allin p'unchay, pastor, hamusqankiqa pasaykamullay. Allin p'unchay, hermana, hamuni visitariq qankunata, maytaq hermano wikch'anñachu manaraqchu. Maypichu kashan, ukhupicha puñushan, qayna día phiñarisqa purisharaq. Parlariyta munani qankunawan, iskayniykichiswanpuni chukuykuriykuspa parlaykusunchis ari. A ver, wikch'arichimuy, hermana. Riy, tatayki rikch'arichimuy, waway, corre, corre. Ay, buen día, pastor. Ay, hamusqanki, pastor, noqa puñurpapasqani, pastor. Wale, wale, hamun, pastor. Hermano, akichu, ari, hamuni qanwan parlarikuq esposaykiwan ima. Runas willawanku qankuna mana waliqtachu tiyashasqaykichista, phiñanakuspalla purishasqaykichista, ahinachu kashan, hermano, akichu. Ari, pastor, paypuni ranchata rapiachiwan, mana usqhaytas mikhuwayk'unchu, ganas apaykachan, chaymanta noqa rapiarpakupurqani. Ahinallapi paywan discutiykuy, paypuni huchayuq kashan, pastor. Waykusharqani ya mana usqhay mikhunchik ashaqaraqchu ari chantalla pay phiñarikun. Pastor, payqa listo suyanawan tiyan payqa. Pay yachanña mikhunawan suyanawantaqa, pay mana usqhay wayk'unchu. Chaymanta noqa rapiarpakapurqani ari, rapiarpakuytawan manaña parlachirparqanichu chaymanta. Manaña kuskapas puñuykush noqa corredorllapiña puñukapurqani, pastor. Hermano, hakichu kaypiqa qan tata kanki, cabeza qan kanki hogarniykimanta, kay familia ukhupiqa qan gobernanayki tiyan, hermano hakichu. Qan kaypiqa sumaqta sayanayki tiyan tata hina guiaspa familiaykita, imajtan kunanqa phiñakapullankiri. Phiñaspaqa imatataq kunan solución tarinkiri, nima tarinkichu ari, hermano hakichu. Ari, pastor, pero pay puni huchayuq, pay puni, ni cuentamsqaway, perdonaway, usuy nispa chimpashaway, mana. Pay puni huchayuq, noqa payllatapuni noqa nisaq, pastor. Hermano hakichu, kay wawapis rikusun. Ari, payqa uyarin, payqa mana llullakunchu kay wawaqa. Imaynata discutisqaychis payqa qhawanla willawanqa ari. A ver, wawa Celedonia, hamuy waway, qan willawanki, mayqintaq huchayuq kanku, qan uyarisqaykita willaway waway. Ari, tatayqa phiñarisqa chamun, mamay sayk'usqa, wasi trapeasharqa, platos mayllasharqa, t'aqsasharqa, chanta waykusharqa ari. Nuqapis tareyata ruwasharqani, chaypitaq mana usqhayta mikhuna chayanchu, chaymanta apurata apurata mikhunata qarananta munan tatayqa. Hermano hakichu, chayqa wawaqa kawalta parlan, mana wawaqa llullakunchu. Qampuni huchayuq kashanki, tata hinaqa qan sumaqta yuyayniyuq parlanayki tiyan hogarniykipiqa. Chayta wawaspis qhawasonqa, chayta esposaykipis qanmantaqa necesitan qan gobernanayki familiaykita, chayta munanku wasipiqa. Ari, pastor, noqa chaymanta hamusharqan trabajoypi rapiachita ankutqari. Chaymanta hamuytawan chaypi patroniy mana contentakullantas trabajashawan, chay rapiarpachillawan, chayman hinallapi hamusharqan. Wasim chamuytawan, pastor, esposawan pagachikuna rapiaynichata tharichin, pastor. Chay hina trabajoykipipis ahinas pasasuqtinqa qanqa soportanayki tiyan, tata hina, cristiano hina sumaq ejemplo kanayki tiyan qanqa familiaykipiqa. A ver, kunan chay wasiykipi perqapi kashan chay letrero, imaniytataq munan? A ver, leeri, a ver, hakichu. Diospaq perdonasqan runalla kani, manataq nitaq hayk'aq pantaq runachu. Chayqa, hermano hakichu, tata Diosqa paylla perdonasonqa, payllaman k'umuyki, qhipantataq esposaykimanta perdonta mañakullaytaq, mana uqtawan ahinata purishanaykipaq, hermano hakichu. Warmisitay, qhispichaway yakuna, mana kay hinata noqa pasananta yuyarqanichu. Perdonaway, waway qampis qhispichaway, ari, qhispichaway chaychu. Rikchariy, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Pantaspaqa imatataq ruwanki? Hermano Benigno, allin p'unchay kachun. Listoñachu kanki devocional ruwananchikpaq? Allin p'unchay kachun, hermana Inocencia, ñapis wakisqaña ruwanapaq kay devocionalinchikta, hermana Inocencia. Ukunapaq hermano hakichuq pasasqan? Ari, ajina pasan, aybis hogarpiqa chay hina pasan kay hermano hakichutapis pasan, ari. Hermana Inocencia, chay hermano hakichuq perqanpi karqa uj letrero, chay ñawirisqanta yuyankichu? Ari, hermano Benigno, yuyarini, Diospaq perdonasqan runalla kani, manataq ni hayk'aq pantaq runachu. Ajinata nisqa. Jesucristopi creeqkunamanta manachu tukuyninchik nisuman ajinapuni kasqanchikta? Ñawpa runa Abrahamqa Diospaq kawsaqin nispa karqa. Diosta manchachikuq acha runataq karqa. Chaywanpis may chhika kutita pantaykurqa, huchallillarqataq. Rey Davidqa Diospaq sunqunman hina nisqa runa karqa. Chaywanpis mashka imastata nisunman pantasqanta, huchallisqanta. Hukqa chiqan runa, Diosta manchachikuq runa ima kasqanta. Diosmanta qillqasqa nin, paypis mana parlanata parlarqaraq. Apóstol Pablo yachachiwanchik paypis pantaq runa kasqanta, wakin kutipi paypis huchallikusqa. Ajinata may chhikamanta parlasunman. Chaywanpis sichus chayta qhawasunman chayqa, qhawanallataq kashan imaynatachus Diosman chimpasqankuta, huchankuta rimarispa, Dios huchankuta pampachapunanpaq. Salmos 115 t'aqapi nin, paymin tukuy saqra ruwasqasninmanta perdonawan nispa. Ñawpaq kaq cartapi Juanman uj t'aqapi chhiqllaynintaq 7 9piwan ajinallatataq nin, huchasninchistachus Diosman willakunchik chayqa, huchasninchista pampachanqa. Jesuspaq yawarnintaq tukuy huchamanta pichawanchik nispa. Munasqa panay, munasqa wawqiy, pantaykuspaqa yachankichu mañakuyta perdontaqa Tata Diosmanta? Chayri hucha patapi punichu kawsayta yachanki? Pichus pantasqanmanta mana usqhayta perdonta mañakuqqa pantaykusqanman waqtawan yapaykun. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaq. Kunan yachakusunchik Eclesiastes libropi 7 t'aqapi 20 chijllaypi. Chiqamanta kay pachapiqa mana uj runallapis chiqan runaqa kanchu, mana hayk'aq huchallikuspa chiqantapuni ruwaqqa. A ver, noqaña yacharikusaq. Chiqamanta kay pachapiqa mana uj runallapis chiqan runaqa kanchu, mana hayk'aq huchallikuspa chiqatapuni ruwaqqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan yupaycharisunchik kay q'umir himnariomanta 121 yupaynin kashan. Kuyarikuway tatay, qanllapaq kawsay munani, sumaq kanchaq ñanniykita kusisqalla rimunani. Sumaq kanchaq ñanniykita kusisqalla rimunani. Munasqa wawqiy, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.